Mesa ka leo mafana pva mdru yalola, ufanyo zina, reka zina, harumwa zinu ze video zifanyishihao, ni mafoto, harumwa internet. Reka zina, hindra renge mdrumshe wa wandru, na pvala ngena wahahe, na ufanyo zina, utsondolani. Ukaya he kisharia kibidi yaremwa mbula 180, ini shezo pvala hadithi. Wiye ulondolani yafanya zina, hadi ya lutsunda swangamana, yaremwa hata yafe. Djawa leo zinu kartsi, zare za kiislamu katsurumishiha. Ne mdru nguzifanyo, nguzifanyo. Wo yalola, ro yatsulola. Ye hukuma. Ze hukuma zinu, ngazibaki namnadje, pvanu pvadjo tsonkea mana zinu hukuma za duniani, ya hukumulwa, ngedja daraja ha Mwenyezi Mungu eka ngutsaha usamaha, amba djo tsonkea Mwenyezi Mungu harumwa hukuma yahahe. Yele dhambi linu, ne ze hukuma bali katsufanyishiha harumwa hayati wahatru, namna hindri ni leo tsina mdru wadjo kwa djibalo hala Mwenyezi Mungu, yatsahe samaha, Mungu yamsamihi dhambi zontsi pia zina zifanyao harumwa hayati wahahe, na zinu amba wana pvaha upartage mafoto yanu, hapvo yazifanya, zipartageo, na mwange ndolani. Ili zika wadjali, yo uta nikahi, na pvanu mkaya, pvanu mkayo halali, na yo ndziro ha Mwenyezi Mungu, ndo utiha nikahi, divorce, marahaba. Sawa. Jawabu ya suala hama nda iyo, oharumwa e tauba fundi Yunus hazipviri, jazahullahu khairan. Pvanu raima utiye djahima, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Mnyezi Mungu halo mhono wahe ngutsaho kubali tauba yahe mtrwana wahe, ما لم يغرغر. Raye dakika ya mwiso yedja, emfiya ya mwiso yedja aswili pvanu, hauka pvanu ndo pvanu eroho ikao, ikawesiza, إذا بلغت الحلقوم. Bahi yapvo, ngayoneso ukaya, ro wandru waume, walona wandru washe wafanyao zina, ro wandru washe walona wandru waume wafanyao zina, ro watsulolwa wafanyao zina, watsitsindze twamaa kabisa, ne rehema ya Mnyezi Mungu, be mana rakantsi émission pva inu usiku wa leo unu, na nyina mwipublie maha mindji haina wakati netilwa, ilo wanadamu wado ishiya, iwandzize Mnyezi Mungu, waishele mwandzani wao Mnyezi Mungu wapveheze tauba zahawo, waishele mwandzani wao Rasulullahi swallallahu alayhi wa sallam ikao pvahe, ngushitaki, katsudjiliwa, nezi djiro kangwendo yeunesiwazo, Rasulallah, opvanu aliyo na mtafadhali ba ngwendo yeunesiwaze ndrongoo zinu, katsi radhi, katsi radhi, wala katsi radhi. Na mre Mnyezi Mungu, mre Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ba Mtrume kadjafa, sha Mtrume nguonesiwa ze amali ndjema rifanyao yedjibiwa, yeuneswa ze amali mbi zinu, yesikitiha, ze dua zahe yeziwo bari irewa. E tauba ngiyo wandru wontsi piya, be shwa kapvatsi sharia sha kiislamu apvaha, shihukumu ze ndrongoo izo, iyo nde baina yatru na Mnyezi Mungu, she tauba ngiyo. Sha tsika handza raredja timizi yapvo, nipvehe risala yaho wandru waume walono wandru washe, no wandru washe walono wandru waume, wabutaliwa ne zina zinu ikao Mnyezi Mungu hamba ukaya, فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Emndru djundro na mndru mshe, yaani yarudi yabutaliwa, yambo, yaani, enu suku ntsina tsoshinda nile mhogo. Ngoshiyo, yapviro ye tambara waziza wandru le batsa linu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ntsu yalawa miraji, hende honeswa tengwe djindji la wandru waume walo wazi, na tengwe djindji la wandru washe walo wazi, wandru waume ngwaona nyama ndjema inunkao ndro omwono mme, na nyama mbi yaola inunkao nayo omwono mshe. Ro wandru waume, ro wandru washe, hauno ze grupu zo mbili. Na zidumbiyo, na zililo, na mahiyo, na marasi, na uwambi wa mdro hawo, harumwa ze wazi zahawo, wezimba zemba hama milima, zepasuha pve roho uvundo. Idhan, Mtrume hastaajabu hamba, ya akhi ya Jibril, e wandru wanu warende, ngwaona nyama ndjema tsaila kwatsu hula, sha ngwalo wo uvundo. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hadjibulwa ni Jibril hamba uka, ngono wandru waume wala, wala ndo wandru waume mndru akao ne mndru mme, mndru mshe wa halali wahahe, hamrantsi, hende halala ne wa haramu. Ona nde mndru mshe uko ne mndru mme wa halali, hamrantsi, hende halala ne wa haramu. Apvo ke, yidjini kwapvidja uka ngwalo wo uvundo ula, warantsi ye ndjema, e ndjema ila. Iyo nde hatwari yaho wandru waume, no wandru washe walo, no wandru walolana, walo harumwa ze hatwari. Eka ngapvo haddi, yo udjo urengwa wakati sharia shi stehilwao, kakapvatsi hadi, ngarizambao, owatso, owalo na akili wapveze wapvehe tauba, ba ngapvo bakali. Hata ze waziza he mafanya zina, ro walola, ro watsu lola wazifanyao, ngazidjoka udoka ufanywa izini, ngazidjoka izini maudu ntswa kiyama harumwa mndro wa jahannama, zidotrilwa uvumbi wa mndro, zenda ze zimbisiwa ngodjo ona wazirende ha hama mlima, hama ndo mlima harumwa milima he dunia. Ewe zile, ewe zile kauzimbiswa za barindi, ngayendo ya roho tsiwa pvala hata pvapangwa uvundo na damu, pvabulwa tuyo pvala, harumwa ze wazizila, ovundo lodo pahuha, hama miro ya madji, weshingwa harumwa malishe mroni, au zisima za mroni, au yebuliwa yenda miro hali inu, ngairohao harumwa ze waziza hawo, ila nde yejwi. Owandru wadjo kauka mroni wadjo do hunwa. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. Bahe ghasaka wo uvundo wo tsutsu, watsanganya ne damu no uvundo, iyo nde uvundo uroho harumwa ze waziza he mafanya zina, ngedjoka udo tsanganywa wo uvundo uwo, owandru walo mroni, ba uhole vushe lidjoka doro hayapvo, ngalidjoka uka sumu lido tsindza wandru, ramndru yedjanwa uvundo ula, na ngodjo nolwa, Mnyezi Mungu naripvwene shari. Apvo eka mwishe marisizo yayo, yalawa na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ikao Mnyezi Mungu nde yamonesa adjadja aronese, mwisha ze ndrongoo izo, kamwandzo ze waziza hanyu zidje zike izini, harumwa mndro wa jahannama, zidopangwa uvundo, owandru mroni wadjo do hunwa, we no tungu, ne madji ya mndro yazi, ani ya roho rata ya fukua, wadjo do holelewayo, harumwa ezitswa, ye tsamba za tsamba zemba iza zamba ni za hawo, we haulwa harumwa adhabu, djumwa adhabu. Apvo ngapvo madama kapvatsi sharia sha kiislamu sha hwaplikeza ze ndrongoo izo, sha naritsitsinze twama ukao mlongo wa tauba, kamndru adjisitiri, hapveza apvehe tauba yahahe, insha Allahu, Mnyezi Mungu ngudjo mtubia hunu, kabla re mauti yedjadja, yo ndizo randzo rambe. Kabla re mauti yedjadja ngodjo tubiwa, yapvo ze ndrongoo zinu naritso zizima hatwi, rangu ndapvara zishiya, wandru washe watubie, wandru waume watubie, owalo na wandru washe watubie, watsifanye ushafu, no Mungu awasitiri, ko yadjwambo walo tsuloolwa, wastahamiliye, insha Allah, hata Mnyezi Mungu adjo waruzukiya ndola, ba Mnyezi Mungu amba, وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله, ro wandru waume, ro wandru washe wastahamiliye, hata Mungu adjo wanika makadara ya uloola, owalo ka ulo wandru washe waloolwa, Mnyezi Mungu aripvuwe na dhambi hama nda linu, yarike uharumwa esitara yahahe, yaritube madhambi mahuu ne matutu, yarinike mwiso mwema, yaripvwene shari sha mabaya hama nda yayo. Wassalamu alaikum warahmatullah.